Nyob zoo ib tsoom zoo phooj ywg, zoo niam zoo txiv, zoo kwv tij neej tsa sawv daws mog. Ntawm no kuv los tham tawm txog ib qho xeeb xwm teeb meem xws li ib tsoom zoo phooj ywg, ua neej nyob yus xav hais tias yus yog tus zoo los luag tias yus yog tus phem. Yus ho tig mus ntsia rau sab phem no los hais rau nej sawv daws nawb mog. Lo lus no kuv tsis hais yog ua leej twg tug nawb, kuv hais tso rau kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws leej twg yog muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov siab zoo li cas ntawm lub neej, es nej txhob ntxhov siab os ib tsoom zoo phooj ywg. Muab ntawm no los tham qhia rau sawv daws paub hais tias lub neej yog zoo li cas thiab ua tshee neeg ua zoo li cas ua tsis tshee neeg. Yus tias yus phem muaj tus tseem phem dua yus, yus hais tias yus zoo tseem muaj tus zoo dua yus thiab, ces muaj xwm zoo li no tiag nawb. Ntawm no muaj ib nkawm niam txiv yog kwv tij tsev xeem neeg, kuv yuav tsis hais rau yog leej twg li. Tiam sis lub caij nyoog, lub sij hawm caij nyoog no yog lub hnub vas thib kuv tsis tau hais nawb mog, tab sis yog lub hli no ces yog lub 3 hlis ntuj lawm os. 3 hlis ntuj xiab 3, 2023 na. Ces kuv tsuas yog tham li rau sawv daws paub. Ntawm no kuv Txhiaj Tsab Vwj tham txog ib nqe no. Cov tub ntxhais, kuv tias yuav tsis hais txog no los zoo nkaus li tsis xwm, yuav muab hais txog ncaj qha li hais tias nkawm ntxhais vauv tub nyab no xyov yog muaj li cas. Qhov xav hais tias zoo thiab xav tias phem los muaj zoo sib xws li tias tus vauv los tus vauv tau tsiv zog me ntsis, tus ntxhais los nws kuj tsis pom qab ua txoj neeg. Tus ntxhais tham rau hais tias tus vauv tsuas muaj lo lus cem thiab nthe hais tias koj tshob kuv nyob tsis tau. Tus ntxhais thiaj li tias yog li ntawd nws mus tham qhia rau niam rau txiv saib. Txoj kev hais tias tshob koj yog yeej vim ua li cas ho tau tshob koj los kuj muab tham rau qhov no thiaj tau hais sawv daws tuaj tham rau nqe lus no. Sawv daws kuj hais tias yog li ntawd tseg tsoom kwv tij mam li mus sib cog, sib xwb xam qhuab qhia rau saib puas tau, tsis tau tuaj mam hais rau koj nawb mog. Kuj tau ua siab niaj tau ntev tos ib lub caij nyoog sij hawm, hnub ob los hnub peb tom qab lawv thiaj li teb lus rov qab tuaj tias tsis tau lauj, hais rau koj paub tsis tau lauj, rau qhov hais tias kuj tsis muaj ib lub txim phem, tsuas yog cov kwv tij tso lus rau tias neb tuaj tim kwv tij tsev, yuav sib tham txog nqe lus ntawd saib yuav pib qav pib num ua pib liaj pib teb ua, yuav kho twj si kho riam kho txuas, yuav kho tub kho nyab kho ntxhais kho vauv mus ua noj es txhob mus kho lub ntuj nrab xyoos ces poob qav poob num. Kho niam no sawv daws mus ua koj mus npaj tau li cas koj npaj, kuv npaj li cas kuv npaj tau es txhob tseg thiaj tsis nkim qav nkim num no ces sawv daws kuj mus ua tau raws li hais. Ces tus vauv kuj xav tsis tau txoj zoo los xyov yog ua li cas tus vauv cia li tawm plawv los xav tib riag rau tus ntxhais nraub qaum. Ua tau txaus ntshai txaus rhiab neeg kawg nkaus nawb mog tsoom zoo phooj ywg. Nej leej twg muaj zoo txij nkawm, muaj zoo tub nyab ntxhais vauv, nco ntsoov txhob coj txoj no mog ib tsoom me phooj ywg. Ces xav tib riag rau tus ntxhais nraub qaum, rau tus niam lub nraub qaum ces tus niam twb tsis tig ntsia thiab xav tias ntshe xuas nrig ntaus ces hnov cov ntxhais vauv qw tib tsaug ntsuag qees tias kom txav tsum. Tus tub los muab txhom kiag cia. Ob, tig los ntsia tus tub tias tsis yog rho nrig ntaus, twb xuav riam tua kiag koj cas siab yuav loj luaj. Ob, twb yog roob riag ntag, mam saib nco txog ntshai. Tus niam thiaj tau tawm txav tuaj lawm, thiaj tau noog rau cov tub cov ntxhais cov vauv tias, Ub, qhov no tim tau tus pov thawj muaj qhov tseeb tiag. Yog li ntawd yuav ua li cas tau tsa xov rov qab rau tsoom kwv tij. Muaj kev sab laj txog rau ntawm cov kwv tij hais tias yuav ua li cas thiaj yuav pib tau lub hom phiaj no txoj hau kev mus kawg. Cov kwv tij thiaj li tau sib sab laj sib tham los mus rau ib lo lus hais tias yog zoo xws li no lawm ces cia kwv tij rov qab mus sab laj saib rau tsoom hlob sawv daws sib tham ib tog saib puas zoo li cas. Sawv daws kuj rov mus sib tham ib nqe lus ib zaug tom qab ntawd kuj tsis tiav, lawv hu rov tuaj mus tias, Ob, hais tsis tau ces ua txiv koj hu kiag rau saib lauj, nws hais li cas. Kuj cas pes thiab na, ua txiv tau hu rau hais tias, Me vauv, koj puas los tsev los ces koj puas tuaj no? Tus ntxhais neb muaj dab tsi teeb meem li cas los ua siab ntev mog. Tshuav kuv ua txiv nyob es tus ntxhais coj qhov twg tsis hum koj los ho tuaj ho qhia rau kom tus ntxhais ho tsheej chim, saib nws pheej tshob yam twg rau txub twg los tshuav ua niam ua txiv nyob tuaj nrog sib hais, sib tham sib qhuab sib qhia yam li kom hum txoj cai mus ua neej ua neeg kom tshav ntuj nrig, rau qhov tias twb mus ua neej txog nrab lawm, muaj ntxhais los twb muab twb qua lawm, muaj tub zoo muab nyab es ua siab ntev mog, muaj zoo qub twj kum ua twb zoo tuav txhob muab pov tseg, tsam ces ua dev liam txwv hniav qhov quav, ces txog thaum ntawd xav txog ces lig lawm. Los tus vauv kuj tsis xav li lub siab nyiam, tus vauv kuj hais tias yeej vim yog tus ntxhais coj nyiam xeeb plaub heev thiaj yuav muab tua pov tseg. Tiam sis tsoom kwv tij nrog rau tog ua neej ua tsav ntsia kuj tsis muaj ib qho yuav loj loj yuav xoo tua tau pov tseg. Ces ua ib siab mus. Yog li ntawd yog koj tsis los es yuav hais li cas? Tus vauv kuj teb rau tias, rau tus txiv tias, tus vauv tsis los ne, hais li cas los tsis tuaj tos, rau qhov hais tias yog xav los no ces xav zoo ces kom los zoo zoo, yog tsis xav zoo no ces tsis los los puas chawj, kom ywj xwb, thab plaub ua luaj no mas kuj hais tias ua li kom los zoo zoo. Yog tus ntxhais tsis kam los zoo zoo ho yuav ua li cas thiab? Ces tsis los zoo ces ywj xwb los mas. Los ob, ces tau cas pes no, lub caij nyoog sij hawm kuj muab lus rov qab mus ntsib txog rau tog keeb neeg ntawm tsoom kwv tij. Cov kwv tij thiaj tau muaj ib lo lus cheem rov qab rau tus tog neej tsa tias, nej ua siab ntev tos, cia peb sim ntsib nws ib ntus ib zaug saib nws hais li cas. Kuj rov qab mus ntsib rau, es mam li ho los tu lus tom qab. Txog ib lub caij nyoog sij hawm kuj mus tsis tau li hais thiab. Kuj yeej los hais tias tsis muaj txoj kev txhaum, ces nws tsis paub lub txim txhaum ces tsis los li. Tu lus nrho, ces ob, cas pes lub, thaum no yog lus tu nrho hmab tu nrho hlua tu nrho ruam plhuav los li no lawm ces ua ib siab yuav phaj lawm tom ntej mus txuj tsis tias zoo li cas los xij peem. Tu nrho rau nej tias ua li cas los nyob txij nws ob tug niam txiv txij nkawm nws ua txoj twg yuav txoj ntawd. Ces tog neej tsa kuj yuav tau teb hais tias ua li ntawd los kuj zoo. Yog li ntawd ces cia dev ntxo qau dev noj, npua txo qau cia npua ntsws los nej tsis tu siab los puas tsis ua li cas nawb. Hmab tu hlua pluam hais meej hais tseeb, cais dej yeej muaj chaw ntws, cais taws yeej muaj chaw cig. Nyuj yeej muaj nyuj kab, nees muaj nees kev, nyias mus nyias txoj. Tsuav txhob muab nyuj quav los ntse nees zis, tsuav tom fab tias hais qhov twg kom yog qhov ntawd, txhob ua niag tsis paub tsis ntsis ces yeej tshav lawm ntuj nrig xwb. Ces tau cas pes lees tos txais lo lus lawm na mog ib tsoom zoo phooj ywg. Ces zaum no rooj xaiv lus plaub ntug hab tseem pib tsis tau muaj chaw xaus los muab tham qhia rau ib tsoom kwv tij neej tsa leej twg nyob qhov twg nyob deb thiab nyob ze. Nej tau hnov lawm nej ho nrog faj soj qab taug lw mloog saib mus, ho caum kuv qab mus nawb. No no, txub no xyov tseem yuav mus txog txij li cas, hab tseem los mus sib tham txog ib nqes xov tooj tom qab hais tias saib tus niam puas los tsev. Ob txiv neej yawg phooj ywg Hmoob, ua cas yuav mus hais txog tej, yog ib txwm keeb yus coj yog tus zoo, tej zaum nyaj lawv ua tau tus zoo, yus coj yog tus tsiv lawv ua tau tus tsiv lawm thiab los mam li mus sib hais txog tej kev txij kev nkawm saum lub txaj lub chaw tshawv ntxhib tsawv lawm na. Los xij peem tsis ua li cas, nyias cov nyias noob nyias qheb nyias roob hlaub xwb kav liam nyias. Ces qhov no kuv thiaj li muab hais los tso rau ntawm no, sawv daws tau hnov tau paub, kwv tij neej tsa leej twg tau tuaj txog ntawm no hnov los ho nrog khaws xyaum thiab mloog mus. Lub txim ntawm no xws li kuv Txhiaj Tsab Vwj muab ntsia los mus kuj tsis muaj ib qho yuav loj loj. Tsis yog tus niam yuav luag tus txiv mus rau saum kwv saum kev kam nom kev tswv saum txoj kev txoj cai. Tus niam tuaj mus tham rau tsoom neej tsa, tsoom neej tsoom tsav luag hais tias yog li ces cov kwv tij lawv ho qhia saib puas qhia tau. Xws li ntawd no ces yog kwv tij qhia tsis tau, noj tsis noj lus tsis mloog qhia, mam tso rau neej tsa ua tus lawv yias hlau ho haus toj ntxiv mus no. Tiam sis twb tsis tau lawv nyuam qhuav tuaj tso lub xo rau tias kom tuaj lawm tim kwv tij, kwv tij ho nrog qhia thiab noog saib txoj cai. Yog tus niam zaj los saib tus txiv puas ua muaj li ntawd no los tus txiv twb cia li muab tus niam tua lawm. Xav tib riag rau tus niam sab nraub qaum, tiam sis nws ho yog tua tau rau sab qwb, ces saib tsis raug tus niam tsis to thiaj tig hlo hniav tog hau riam twb nkaus rau tus niam sab tav ntxhib. Yus luag hno yus nkaus rau ces tus tub ho nyob ze tom thawj ces tus tub mos ntho ces thiaj plam rab riam los lawm. Ob, tu siab kawg nkaus na mog ib tsoom zoo phooj ywg. Tuaj ntsib rau sawv daws muaj los txog txij li no npaum li no rau qhov no. Nej leej twg tau hnov lawm no los ho tso qab taug lw mloog saib mus nawb, caum qab mus tseem tshuav saib yuav mus txog hauv xam los yuav mus txog qhov twg na. Haj tseem npaj siab qees yuav mus rau hauv nais npab lawm na. Nyob zoo nej mog ib tsoom zoo phooj ywg, tsoom tub tsoom ntxhais, nej leej twg tau hnov lawm no ces nej txhob mus kawm zaj zoo es nej kawm zaj phem phem li no es nej thiaj zam dhau cov kev phem no nawb mog. Nyob zoo nej os.